bersama dengan channelnya Iping Mustafa Bande. Namoni tanya masih ada sasekku. Iya, masih ada juga. Ada Iping Mustafa Bande. Iping Mustafa Bande. Selaku pecinta lagu Bugis. Iya. Utane onange makkeda tau e, napa teka pasiruntu makkeda. Iya. Mareso ni, tapi iya kan. Pole ke di kampung, pole ke kampung. Iya. Iping. Kateong. Kateong. Iwan di mana karena lepak tako Kateong. Ayam itu. Iya. Rekan vokal-vokalis kami tentunya akan hadir dengan tembang bareng untuk Anda. Di malam ini, tujuh vokalis kami. Satu lebar lagu, musisi aksen di monitor. Ibu-ibu yang hafal lagunya bisa nyanyi bareng-bareng. Hey! Dek, nappai maloding. Upodang itu ya, Andri. Makkadaka iya nak ko mappalayar ko, ko melo ko heba aja lalo mitai. Memang apa ko mitai de na heba. De na heba tu ko mitai. Ai, jadi iro angkota-angkota melo macca mappalayar, ko meko macca mappalayar. Iya. Ko magguru ko mappalayar. Aja mitai. Aja mitai. Pada iro Andri kan. Iya, po iya tuli mitai, ampai bulla matana. Apa ya bulla ke mula jadi ni. Depa kana, depa ka. Depa. Pura pi gare maleppa tena tama. Mau modai. Tepa tu, pamatinro na pala jolo. Woi, aja maddengkeng, aja maddengkeng, natamai matu. Loppo pakatu natamai. Nalalani siakkalan na waca. Hah? Wih, macinna ladde kasi. Iya, terima kasih banyak penggemarnya. Pura ni gaji maleppa teko, pura. Pura ni kapang. Pura ni. Bello mabbello, tuli mabbello, salana cedde, tuli mabbello, bello mabbello, tuli mabbello, salana cedde, tuli mabbello, bello mabbello, tuli mabbello. Pajani, pajani, lettuni. Deni namoni. Bello. Pajani, deni namoni. Bello. Pajani, bello, pajani, lettuni. Bulla. Ai, wali piasenna bicika jolo, niga. Oh, niga, niga, niga. Kaina ro. Niga naseng. Niga, niga, niga. Dan baik, hadirin sekalian, untuk tembang berikut ini. Masih tembang Bugis? Ya, informasi juga kepada penonton yang kena hujan, acinoki nah. Iya. Iya, malasa kaki gara-gara Mercedes. Nah, iya, natu iya, bawang, iya, gara-gara Ladores. Noi bottingnge, noi bottingnge. Iya, satu tembang Bugis, Sibali Cinna untuk Anda semua. Ya, turun sendiri, itu turun sendiri. Maaf, Ibu, maaf. Ya, jangan ditarik-tarik, anunya pasti turun sendiri itu. Ya apa ya? Ya apa ya? Airku tidak turun sendiri, nanti pegang-pegang baru turun. Wah, bahaya ya. Ipegang pi nappa turun. Apa re? Turun sendiri. Iko turun sendiri to ga? Betul. De gare na turun sendiri, na pegang-pegang pi. Iya, satu nomor lagu. Moni. Andri, podaka ko meko teme na. Magai. Iya. Iya, pakatanni aku. Dan tentunya ya, ini malam berkah ya. Akhirnya hujan juga bersahabat dengan kita. Diva Nada Music Entertainment. Macam tu kayak. Diva Nada Music. Batu lawang gila silakan. Idimi bawa dae, tepaja uwingerang. Pada-pada moi Andi engkae ri atikku. Idi mi bawang ri lino pappaja usenga. Tosi tajenna pale, rekko padai atie, ritajeng mani bawang pammasena Puangnge. Andrikan bersama Ipi Mustafa Bande. Manena barang. Aja namu masara, nawai-nawai ka Andi, genneppi dua linoe, na dua pappojiku. Tosi tajenna pale, rekko padai atie, ritajeng mani bawang pammasena Puangnge. Diva Nada Musik Entertainment. Rika. Mate no. Aja namu masara, nawai-nawai ka Andi, genneppi dua linoe, na dua pappojiku. Idi mi bawa dae, nappa jauh ingera. Idi mi bawa dae, Pada-pada moi Andi engkae ri atikku, idi mi bawang ri lino teppaja usenga. Tosi tajenna pale, rekko padai atie, ritajeng mani bawang pammasena Puangnge. Jolo kodakko. Dega temelo masapiring basko tasu. Ai, nak masa nasu. Wah, iya. Kembali ke Tadi aja kuasa. Oke, hadirin sekalian, dua tembang berturut-turut yang tentunya baru saja mengalun. Wong aja. Oke, lanjut. Baik, para penonton sekalian. Apa, apa? Hah? Deje sa disseng iya bahasana. Misa kae macio to beng-beng. Baik, Demikian satu penampilan rekan vokalis kami yang baru saja tampil. Mercedes lagi. Mercedes lagi. Magi ji penonton na tau matinro maneng seddi. Penonton. Oh, penonton. Iye. Awe. Bahaya. Kenapa to? Nappa kumita palayar iya ramakkoro. Iya to. Hah? Nak jam dah? Hah? Nak jam? Mana kena ja? Iya. Ngatung-ngatung asal. Menengka? Iya. Apa dia itu? Hah? Ih, iko sakaba Pak jatuh ni. Ah, desa. Matu-matu aku. Hah? Matu-matu aku. Betul. Alah. Bu, Pak, macca tongeng ro Puang Allah Ta'ala di. Nih, mana? Iyaro i Mercedes. Tuli yalengngi dalle ko Puang Allah Ta'ala deni aleng garetta cantik. Alhamdulillah. Iya, yalengngi tappa jago Puang Allah Ta'ala tapi tilengngi dalle. Alhamdulillah. Iya. Lillah, iya. Itu siap Pak Udo boloi. Pekkoi. Yareto nak dalle, yareto kak garetta. Iya di. Udo boloi. Edong aga sih. Dek, dek, pakkitamu mitu. Aja mas, aja mas bicara pakkita ji. Iya. Apa silolongan aku tuh? Ah, yang penting aja na masalah pakkita mau apa silolongan. Iya. Iya. Meki mitai mappangewang. Aga? Meki mitai mappangewang, ko anu, ko kebun binatang. Aga mappangewang? Appangewang, appangewakko? Jadi mappangewang. Agi, agi, appangewang moko si Bandri, agi, agi mani. Sijolo-jolo ko aga? Sijolo-jolo. Melo ko tambai. Allahu Akbar. Iya, elong aga? Bahtera Cinta. Oke, Bahtera Cinta. Pantung cinta, cintana memang nasa nangkalinga. Makko memang tu, Andri. Mataru-taru ni angkanna sogi. Alhamdulillah. Sogi aga? Hah? Sogi inreng apa? Sogi paddissengeng, sogi paddissengengngi. Oh, alhamdulillah. Iya. Itosi ko lettosi. Pekkoi. Sogi mata. Weh, syukurki mennang, boy. Bu, aja tacawai Mercedes sama dosa ki. Tuh. Iya apa iya, pura memang melo addampengengngi. Addampengengngi sikka 1500. Maliwenni. Akkatelluni billo dapat. Maliwenni, naliwenni. Moni. Jolo, jolo. Mare. Engka jero ibu e, terima cawe ro mattampu e. Taro mesti. Upajana-janangi to. Iya. Ko iya simitang. Oh, nasappuru-puru si wettanna. Iya. Mudah-mudahan anak saya seperti La Doris. Amin. Iya. Teppana ni ta Mercedes. Iya. Tenna bodo di nakko anakku. Iya, amin. Astagfirullah. Musterik. Mari karena itu nih kau tunjuk dulu di kan gekar kaha. Eri, eri, akka, kakang, he, mata kata kahai. Oke, baik, para penonton sekalian, hadirin yang sama berbahagia, rekan mitra muda Jaga Tampang Darmanis yang masih sempat tentunya bergabung di malam yang sangat berbahagia ini, tentunya bersama dengan kami di Pemusik Entertainment, program musik dari Kabupaten Pinrang Sawitto, yang mana beralamatkan di Sabbang Paru Suppa, Kecamatan Suppa, Kabupaten Pinrang. Dan tentunya di malam ini kami akan berusaha dan selalu memberikan yang baik daripada yang terbaik untuk Anda. Baik. Sebelum kembali dengan satu persatu, rekan vokalis kami hadir untuk Anda. Kembali dengan Pak Mercedes. Wasengngi lennye si colokku. Informasi, bapak-bapak yang bawa korek begini, saya beli 50.000. Hah? Degaga. Nala deceng, de situ nalaba dia. Ya. Siapa yang bawa korek begini? Hah? Nggak ada. Saya mau beli 50.000. Degaga? Nala deceng. Nah, ada? Ada? 50? Bagus tuh. Engka moga di sana? Sini, sini, sini. Ada isinya? Enggak, Rite? Beruntung. Siapa punya tadi? Ini kepunna. Hadiah, Pak, hadiah. Ah, kok ne iko? Terima kasih. Berhasil. Gogo. Asli, asli mo kaisa na de to kana pura itunu. Ayo, asli pura itunu. Oke, baik. Kali ini engka mopa kacolo'mu? Kopa. Engka pa gare. Ih, ganna ni dua. Semua iya. Magai. Mena pasti puluh. Meka pake matunu bola. Akkada ko niga bola? Niga na bola? Bolamu. Bola. Sungguh teganya dirimu. Iya. Iyaro Mercedes, mabbali bola ka Pak Gopenrang. Alhamdulillah. Iya. Majatu tappana kasi bali bolaku. Iya ko Korea mabbali bola iya ba de kala garetta ka. Alena nariga kala ja tappana. Apa si maksudmu engkau menggodaku? Aku ingin bercinta tanpa harus bicara. Tunggu, tunggu dulu, jangan dulu. Karena belum waktunya untuk bermain asmara. Nanti saja. Jangan kau buang waktumu sia-sia. Aku rela kekasih, aku rela. Aku masih belum bisa berdandan, apalagi harus duduk berpacaran. Aku masih takut, takut apa? Aku masih malu. Pada sang rembulan, pada bintang-bintang di atas sana. Jangan kau buang waktu sia-sia. Aku rela kekasih. Sia-sia. Aku takut seperti buah mangga, tampak matang tapi asam-asamnya. Aku takut wajahku cepat tua karena dikarbit cinta. Lina. Tunggu saja, tunggu saja sayangnya, kalau memang apa nih? Untuk cinta kali. Jangan kau buang waktumu sia-sia. Aku rela kekasih, aku rela. Aku masih belum bisa berdandan. Apalagi harus duduk duaan. Berpacaran. Aku masih takut. Takut apa? Aku masih malu. Apa ada sang rembulan, apa ada bintang-bintang di atas sana. Jangan kau buang waktu sia-sia. Aku rela kekasih sia-sia. Aku takut seperti buah mangga, tampak matang tapi asam rasanya. Aku takut wajahku cepat tua karena dikarbit cinta. Tunggu saja, tunggu tanggal mainnya. Kalau memang mau sabarnya saja. Untuk apa buru-buru bercinta? Semuanya untuk apa? Untuk apa? Untuk apa ya? Untuk apa sih? Jangan kau buang waktumu sia-sia. Berdandan.